Aye oroche ogochaka koraria koraria abanto, naye gwakonyete nyarebe mpaka bono abeire gose nomwalimu, naye gwakonyete nyarebe mpaka bono iga abwate abanto, naye gwakonyete nyarebe mpaka abwate enyomba, bono eki nkiokoeresa, eki nkiokoeresa ase abanto enogo eye. Gaki, inche ngokwana mwamanya goteba ng'a nkobarama, nkobarama naki? Bono aye oroche onya koraria abanto gochia iga aria, ng'a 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 endugu omaete, noroche omoisia oria buna abegete egekoroto ekabera eria, ekoroto keria ninche ninche namoete, giankeete. Bono eyio nere amang'ana okoeresa tata. Ayio naro amang'ana okoeresa, mama, gaki, ng'a bono rigereria, rigereria, eh, omo, omongwana oo tare gocha koreta abanto pi, tare gocha koreta abanto pi, ng'a onye tari inche. Mama kemonto oma, onye tari inche kanga taretete banto, okay, ehe, bono ogwetogia gochia iga abwo ase ki? Ogwetogia gochia abwo ase ki? Ase ki? Nkware konyuoma rende aye noo babere, batato, bane, batano, kwara ase akoro aruniani, otige komonyuomeria rende otige komorigeria omosubati. Eeh, omanye gosoa gwetogia gochia egari nchera gari, ng'a noroche egari eria abwate eria eria, egari eria abwate, aye nonyeroche buna ere? Eeh, egari eria ninche namorigereti, naende nkamogambera rigori sana, nkamogambera sana, tabwate besa kwanza otherwise ninche namokobesete echinde akagora egari eria. Bono eki nki okoeresa ase abanto enogo eye? Okay, eeh, there is no problem kwara ase akoro duniani, mama ki mntuma, abanto mbare okonyora, omonto akoimoka kabisa agochaka goteba ng'a omochie oria, noche omochie oria, onye onye ntabo, onye ntabo ororo, omochie oria kanga tobiogeti, onye otabo noo otare koba onye ki, Nyasaye ere taiyo, ng'a omochie oria kanga tobiogeti, Nyasaye ere taiyo, magosoa gotoe gotoinonokera go ko ko okonya. Ndakorame, okonya kwoga iga iga ekenyoro, ng'a ng'a ninche nkonyete, noroche inwe tari inche, kanga abana aba ntakana kang'a mbasomete, mbasomete, ehe, Nyasae ere taiyo, Nyasae ere taiyo, Nyasae ere taiyo. Bono kwamanya konyora kabisa pi serious, okoimoka aye bieka omonyene, na obongo bwao obonyene, na obongo bwao obonyene. Kwamanya korwa okwagenda, gwasoa goteba ng'a bono omaete. Inche buna nde iga, ekerogo kero ki'okorora nabo ndache ndigie ase engencho ya ki? Narakonyire abanto abange sana aiga ekenyoro, narakonyire abanto abange sana aiga ekenyoro. Bokonyi bwao ng'o otaete? Ng'o otaete obokonyi bwao? Ng'o okonyete kwanza? Ng'o okonyete? Ee, onye kwabakonyete ndio tindakaana, gose ntorakaana. Bono aye kabisa pi, togo to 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 togokira, togokira onye kwabakonyete. Aye kira abanto mbaroche, onya gotoenenokera ekabira enga buna eye. Mosarigo. Abanto mbare ororo, omonto Igo agokonya. igo nogoteba ng'a embwa y'ogwetoratora. Gwetoratora straight. Kere ekegusii ekiya. Oroche kabisa omonto buna bono omwana. Igo onye omonto okoete endagera okaria morogoba, tari ere ase abanto bamanye. Bono ocha ochake gotangasa gochia isiko iga ng'a ninche nabaete endagera. Ase ki? Ase ki ogotangasera? Togokira na Nyasae agosesenie naende kabere naende oche obaretere. Gaki! Igo ki kwarusiri kwarure, tiga konya gwetogia. Mapema! Tiga konya gwetoratora. Mwanche obote.